burung Raja Wali melintas di puncak candi. Kepak sayapnya menggetarkan hati. Dia merasa menjadi unggas paling perkasa. Dia terbang membelah langit sambil berkauh menantang musuhnya. Permukaan bumi mengkerut karena takut. Daun-daun pohon berguguran dicekam kengerian. Burung Raja Wali melintas di puncak candi. Dialah Raja Angkasa Raya. Berilah jalan padanya untuk memburu musuhnya. Seekor burung rajangan terbang rendah. Ia terbang sambil bernyanyi tentang bulu-bulunya yang indah. Suaranya merdu dan berwibawa. Ia gesit, tapi sopan dan ramah. Persetan dengan langit penuh kesombongan. Masa bodoh, angkasa menyimpan 1000 dendam. Dan jangan yang cantik dan gesit tetap terbang sambil bersuit-suit. Ia seekor burung yang sederhana. Sekalipun mampu terbang bagaikan kilat bawahnya. Sebatang pohon tua berdiri goyang menantang musim kering, menatap kehidupan dengan mata hampa. Segala gairah dan harapan sudah sirna. Sebatang pohon tua yang tak berguna sudah selayaknya ditebas dengan parang, dirobohkan untuk rabuk bagi tumbuh-tumbuhan yang lebih muda. Ada yang perkasa di muka bumi ini. Semua bertekuk lutut di telapak kaki sang waktu. Hidup manusia dalam genggaman nasibnya sendiri. Orang menjadi besar bukan karena kekuatannya, bukan karena kesombongannya, bukan karena kekuasaannya. Pendekar besar lahir dari cara hidup yang sederhana. Jika Raja Wali terbang melintas candi dan berani membuang kotoran di tempat-tempat suci, maka bulu-bulunya akan rontok dan suaranya menjadi parau. Sebelum burung malang itu menukik, menjemput Dewa Maut. Aku datang dari kabut kegelapan. Aku datang dari balik dunia gaib. Dan ku pecahkan matahari. Dan ku robek-robek wajah rembulan. Akulah pangeran kegelapan. Aku terbang dan jubahku mengibas-ngibaskan hawa maut. Aku terbang di atas samudera darah. Dan ku buat dunia ini berwarna merah. Dan ku genggam isi jagat raya ke jalan kemarin tanah.